Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Левитанӑн виҫӗ шедеврӗ курав уҫӑлчӗ. Паллӑ вырӑс ӳнерҫин Третьяков галерейинче упранакан ӗҫӗсене республикӑна пӗрремӗш хут илсе килнӗ. Курава уҫма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хутшӑнчӗ. Оксана Верликова корреспондент тӗплӗнрех. Паллӑ ӳнерҫӗн Исаак Левитанӑн ӗҫӗсемпе чылай вӑхӑт хушши киленме пулать. Вӗсем ҫине пӑхсан ху та ҫав вырӑнсенче пулнӑн, унти сывлӑшпа сывланӑн туятӑн хӑвна. Куравра «Свежий ветер Волга», «Весна большая вода» тата «На Волге» картинӑсемпе паллашма пулать. Вӗсенче анлӑ Атӑлӑн илемне тата хӑватне сӑнланӑ. Чӑннипе Левитан Атӑла пӗрремӗш хут курсан юханшыв унӑн кӑмӑлне ытлашши ҫӗклеймен. Ӑна вӑл тӗксӗм, чӗрӗ мар пек туйӑннӑ. Анчах та тепрехинчех Атӑл ӳнерҫӗн чӗрине витерме пултарнӑ. Вӑл Левитанӑн чи юратнӑ вырӑнӗсенчен пӗри пулса тӑнӑ. Унӑн илемлӗхне вӑл хӑйӗн чылай ӗҫӗнче кӑтартнӑ. Левитанӑн ӗҫӗсем Чӑваш Республикине ҫитни вӑл, паллах та, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен ку ӗҫе эпир республикӑра пӗрремӗш хут ирттеретпӗр. Паллах та, пирӗн художниксен ӗҫӗсем вӗсем Третьяковская галерейӑра кӑтартнӑ эпир вӗсене. Анчах та Третьяковская галерейӑри ӗҫсем, художниксен ӗҫӗсене пӗрремӗш хут килтӗмӗр. Ҫавна пула вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк пултарӑш тесе шутлатпӑр. Шанса тӑратпӑр, пирӗн республикӑра пурӑнакансем, пирӗн патне килекен хӑнасем ҫак мая пурнӑҫа кӗртсе Левитанӑн ӗҫӗсене килсе курӗҫ. Третьяков галерейине ҫитсе килме пурин те май ҫук. Ҫавӑнпа курава республикӑри пур муниципалитетри шкул ачисене явӑҫтарас тӗллевлӗ. Ӑна вӗсем Пушкин картти программӑпа курма пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсене валли 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи, 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи паллӑ ӳнерҫӗн пурнӑҫӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫывӑхрах паллаштаракан программа хатӗрленӗ. Пирӗн музей тата Третьяковская галерея ӗҫченӗсем пирӗн экскурсине килекенсем валли анлӑ программа хатӗрленӗ. Ачасем валли те, аслисем валли те. Вӗсем Исаак Левитанӑн пурнӑҫне тӗпчеме пултарӗҫ, унӑн ӳнерлӗхне тӗпчеме пултарӗҫ. Тата эпир шанса тӑратпӑр, ку вӑл пирӗн пӗрремӗш утӑм анчах. Малалла вӑл ӗҫе эпир тӑсса ҫулран ҫула ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫсем республикӑна килме палӑртнӑ хамӑра валли. Третьяков галерейинчен илсе килнӗ картинӑсем тата вӗсен рамисем питӗ хаклӑ. Ҫавна май вӗсене упрас енӗпе ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. Кунта сывлӑш температури те, ҫутӑ та тӗрӗс пулмалла. Ҫынсем нумайӑн килсен вара сывлӑш нӳрӗклӗхне тытса тӑракан икӗ ятарлӑ хатӗрпе тата кондиционерпа усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Температура енчен 18-20 градус, сывлӑш нӳрӗлӗхӗпе 50-55%. Сулахайне юрамасть, сылтӑмне юрамасть. Тепӗр ен пур туда. Ҫав картинӑсене ҫутӑ енчен те хӑйне евӗрлӗ режим пур. Ал 70 ҫӑраллӑ люкс. Унтан пысӑкрах юрамасть вӗсене. Тата тепӗр япала кунта. Хӑй ӗҫӗсене кантӑкпа антибликовый теҫҫӗ ҫавӑн пек кантӑк пур. Вӗсене пурне те ҫавӑн пек унта тӑратнӑ. Исаак Левитанӑн ӗҫӗсем Чӑваш Енре 2 уйӑх пулӗҫ. Ҫак вӑхӑтра вӗсемпе ытларах ҫынна паллаштарас тӗллевпе ӳнер музейӗ кану кунӗсемсӗр ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Виктор Степанов.